Дьаҥ саҕаланыаҕыттан Таатта улуугар ыарыы тарҕамматын туһугар өйдөтөр үлэни ыытар административнай хамыыһыйа тэрилтэлэргэ атыы-эргиэн дьиэлэригэр рейдэлэргэ тахсар. Бу түмүгэр хамыыһыйа барыта 362 эбийиэккэ сылдьыбыт. Жанна Бурмистрова салгыыр. График быһыытынан бу сырыыга өссө биирдэ атыы-эргиэн дьиэлэригэр сырыттылар. Биллэрин курдук манна күннэтэ дьон алтыһыыта элбэх, кэлии-барыы уҕараабат. Онон атыыны тэрийэр дьон ирдэбили төһө тутуһалларын хонтуруоллууртан нэһилиэнньэ көмүскэллээх буолара быһаччы тутулуктаах. Биһиги Ытык Күөл маҕаһыыннарын барытын бэрэбиэркэлээтибит. Улахан туох баар общественнай сылдьар дьон мустар иһигэр барытыгар профилактикалаатыбыт. Онно киирэн көрбүппүтүгэр барыта дьон маскалаах, антисептик тутуһаллар. Дьаҥ тарҕаныаҕыттан Тааттаҕа барыта 1188 киһи ыалдьыбыт. Мантан 17 киһи суорума суолламмыт. Күн бүгүн диагноһа бигэргэммит түөртэн икки киһи балыыһанан дьиэнэн эмтэнэр. Көстөрүн курдук, ыарыы хаптайбат. Биһиги индивидуальный предпринимателлэрбит үксүлэрэ өйдүүллэр. Олорон буллаан бу вакцинаны ылыыга үксэ ыалдьар иин дьоннор бааллар эбэтэр бу доруобуйаларынан кыайан хайаабат дьоннор бааллар. Олор буллаҕына эмтэнэн бараннар туттараллар. Ол иһин буллаҕына иһин биир туохпут бырыһыаммыт кыра. Олорон буллаҕына бу ыарыыны кыайарга биһиги вакцинаны үргүччү 70% обязательно ылыахпытын наада. Улууска вакцинаны ылыы 33 сыалай 8 бырыһыаҥҥа тэҥнэстэ. Чычымах, Дьохсоҕон, Чөркөөх олохтоохторо быһыыны ылыылара көҕө суох. Кыайыы Харбалаах дьонун 40 бырыһыана вакциналаммыт. Билигин биллээҕимсиэр киһи наһаа элбээтэ. Ордук чуолаан ити 10 аҕыстарыттан үөһэ саас ортолоох дьоҥҥо дылы. Мин бу кэнники 3-4 күҥҥэ олох күүскэ нэһилиэнньэбин кытта үлэлээтим диэтэхпинэ алсымыйалаабатым буолуо. Билэр киһим буолун, билбэт киһим буолун ыйыта сырыттым. Эн прививка ылбытыҥ дуо диэн. Ону суох дииллэр. Ону тоҕо ылбаккына диэтэххэ сымыйа дииллэр. Ону эн миэхэ дакаастаа сымыйатын диибин. Инньэ гынаммын билигин бу үс эдэр киһи ылыах буоллулар. Бука баһаалыста. Мин туспар буолбатах, быраас туһугар буолбатах, президент, баһылык туһугар буолбатах, бэйэҕит тускутугар вакцината бараҥҥыт ылын. Бу ыарыыны вакцина эрэ кыайарын өйдүөххэйиҥ. Жанна Бурмистрова, Степан Тастыров, Саха телевидениетэ, Таатта.